music ahi a, a la rock music ahih toh kiton in a Zogam ka rock ding chih kha ka hon zang a. Rock music in a i Zogam sung ka khut di, la in a Zogam ka awi di. A la in a tun khak pen ahihleh, tulai khangthakte'n a i theih nawnlouh phial khenkhat i pu i pa la, i pu i pate'n a music ana zat uh om a, tam ngai bang, dak khut bet, dak tum chihte, khuangpi khuangta chihte, huaite a malmal a lou in a, a vekin lou kim thei kei lehang leh, Zomi ngeina sunga music van kizangte kha, huaite kilem khawm, huaite toh Zogam khut di, la in a Zogam khut tou lehang chih kha a genpi pen hi mai e. Zogam ah nuamsa ding eite. I gam a leh mikhual thei in chin, i gam a leh nopsak louh thei in chin, i gam nuamlou pi a bawl thei in chin, hilou. Nop i sak di, i gam a nuam tak a i om di, a nopna zar i zoh di chih ka deih ziak a hiai Zogam ka rock ding chih hong piang khia leh hia, huai ban ah lia leh tangte hong un, nuamsa in kitawm ni, khut beng in lam ni, huai vual nopna pen a sia hi pah lou, i gam a nop i sak di pen ei hamphatna, ei kha tang lehang chih ka deih ziak leh hi tang. Hiai la kha hun leh sawt a la maw. A la thu leh i Palian in leh hoih tak a ama deih dan mah phuah hi a, kei leh ka phur mahmah nou leng. Ana etsak chiat ding in leh kikhahkhiat uh chiang a, Pa Lalmuanlal Tunglut channel a kikhahkhe dia a, kikhahkhiat chiang in a, ana etsak chiat un la, ana like un la, share un la, account leng a subscribe nailou te'n a subscribe sak leu chin maw.